Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар зкыз иреиуоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа. Ирымаз абџьар рхы иархәаны дара раԥхьа еиҿыркааит Бзана захьӡыз апартизантә гәыԥ. Агәыԥ еиднакылон 15-ҩык рҟынӡа. Аибашьцәа аамҭа-аамҭала атыл ахь ицаны аӷа ааха маҷымкәа ирҭон, иааргон абџьари аџьаԥҳани. Аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ иалаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара еиҳахон, ихаҭәаауан. Анаҩс агәыԥ Дельфин ҳәа ахьӡ аҭаны ишьақәырӷәӷәан. Ҳааины абра ҳҭатәеит, абарҭ апартизанцәа ҳәа иҟаз, еицыз агруппа. Нас аҷкәынцәа еизыҩуа иалагеит, иазҳаит, иазҳауа ианалага, иҭбаахо ианалага, акомандирцәа далаҳхит ҿыц, Игор Сыҷнаа, абра апозициа ркит, Дельфин ахьӡ рҵеит. Агәыԥ иалаз аибашьцәа афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшуа рхы рыладырхәуан Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа. Ирацәаҩуп аиааиреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Аӡәырҩы иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Жәабран 25, 1993 шықәса рзы аӷацәа рҽазыршәеит агәыԥ Дельфин иааннакылоз ахырӷәӷәарҭа ԥжәаны Кәтол ақыҭа алалара. Усҟан аӷа игәҭакы изынагӡазҭгьы афронт агәҭа еиҩшахон, аха аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи иабзоураны уи залмыршахеит. Ҳабџьарқәа ҳаԥсахуан. Иахьа асменаҟны иааиуаз ҳабџьарқәа рыҭаны ҳара ҳцон. Абас еиԥш иаан аҭагылазаашьа. Абра дҭахеит аԥхьа Мурман Маниа Шьалуа-иԥа, абнахь аԥшыхәра ҳәа дахьцаз, абинокль ихәда иахан, ақырҭцәа ааиҿалан, дахьаацәырҵыз дҭадырхеит убри аҷкәын. Игор Саҷкьынаа дҭахеит абра абри апозициа аҟны. Дҭахеит Гәырам Чагәаа. Абарҭ ахҩыкгьы егьи ижны ҵаҟа иҵалан мацара ирычҳаит абра аҷкәынцәа. Аблиндаж ҳәа иашьҭами, аблиндаж ҟаҵаны, ҵаҟа иҵаланы, адгьыл иҵан, Гәырам Чагәаа дахьынцәырҵыз, аснариад наиваҳан абрахь ухьынаԥшуа аҟны иубоит, убрахьынтә иҳаихсуан, анцхь ҳаихсуан, ас иҳаихсуан. Ара џьабаа ӷәӷәаны иҟан. Аха рышьҭа ааихьамҵит аҷкәынцәа иахьцалакгьы, ирулакгьы, абри, Брестски акрепост еиԥш, абас ирызҟалеит ақырҭцәа. Ааишьа рмоуӡеит. Иаармышьҭит, рыԥсы сакәыхшоуп иҭахаз. Аибашьра еилгеижьҭеи акыраамҭа шцахьоугьы, есышықәса ари амш азы араҟа еизоит агәыԥ Дельфин аибашьцәа. Дара рзы ари арыцхә акырӡа аҵанакуеит. Ари амш аҽны иалыршан ари ахырӷәӷәарҭаҿы аӷа иаанкылара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.